Tini Pungni Sharini Diborjorabo, Titi Edici Hafangni, Boromgonang, Suhel Debbarma, Bini Constituency, Baro, Ramchandragad, Edici, Biles, Amsaini, Joto, Kaming Rogo, Tini Tangi, Lukurok by Kogla Naikha Tai, Lama Tai, Wani Jaijo, Omo Hairong Tangi, Naikha, Titi Edici Hafangni, Boromgonang, Suhel Debbarma, Tai, Lukurok by Koglam Slam Bisingti, Amsaini Lukurok, Belekano, Katang Lajak, Tini, Suhel Debbarma Tamabai. Lukurokni Kubama Salni Simino Nasingi Tomani, Boroni Oro, Lama, Tai, Omo Hai Himjanai, Kaisa Bos Kalbar, Eba, Omo Hairong Nangi Tomani, Piaba Boro Zajotun Lashima Tongo, Piaba Abono Kanawino, Tabuk, Tangi Naikha, Titi Edici Hapangni, Boromgonang Suhel Debbarma, Tangi, Lukurok by Koglam Salaman Bisingti, Sawikanarika, Titi Edici Hapangni, Boromgonang Suhel Debbarma, Datino, Omo Jaijo Breeze, Datino Bos Kalbar Samjangnai, Ebatai, Oro Lama Angnai Hine, Omo Haikino Tangi, Nailimani Koktuma, Kawifika, Chini Koktubini Koktmao, Nightondi, Chini Koktun Bisingti, Omang Plino. जों दिनै Tini बार रामचंद्रगढ़ एडिसी कॉन्स्टिट्यूएंसी बिसिंग खबजाक Tini मारा हादुक एडिसी विलेज कमिटी नि आन्धरो Tini ब्रजनगर कामी ते Tini श्रीराम चौधरी कामी ते Tini माइन गथै दा जों हादि मारा हिनजागो Tini ककरो जों माइन गथै न बिनि Tini आमसे गुरि जों कामी गुरि लेखा जे नुखुंगो सुबाजांनाय नुखुंगो माहाय बिपद कलायतने बंगनो थांनायखा जों सुबानानै बागै जों Tini मारा हादु एडिसी विलेज कमिटी Tini चेयरमैन बरंगमा सुमित देबरम नेतृत्वे ते Tini सीनियर लीडर Tini काका तंगो लगिबो ते Tini जत युथ्स तंगो ते कामी थाङो जों लुकुरको कक सालायखा बनि लामानि प्रब्लेम बनि दैनि प्रब्लेम लामानि प्रब्लेम जों बाहायके सल्भ खालामनानै जेहेतु जों Tini आमसायो जों गोबां मा जागा थाङो जों दैनि प्रब्लेम जों सल्भ खालाय गामायना लामावबो जों जे फान दंसाक फान करिन बिसिं फानो जों बाहायके बनो जों तिखलाय जों बनो Tini लुकुरमो जों सेब्रिमान माहाय Tini खालाय Tini बरंगमा सुमित देबरम बेलेखन चाइतुगै दङ Tini अकरा सिनियर लीडर्स बेलेखन चाइतुगै दङ माहायनो जों कामी जों कक सालायखा माहायकेना जों बसकं जराबो तेबो Tini आमसायरगो जों Tini लुकुराव जों गोरोङै Tini बुबाग्रानि वारियर्स जोंगै Tini आमसाय जों माहाय जों लुकुराव जों गोरोंलाय सामु खालायदो